libi tok. Ne a wan bawsu tok. Oh, a so tok. A so yu wani libi tok. A na mi meke un naki pati. Towe mi dai go fi yu. Towe mi dai go fi yu. Dan a reden yu ben suku fu losi yu. a ready, wi a ready, wi a ready, wi a ready. Jullie zijn niet ready. Waar zijn mijn mensen? Waar zijn mijn mensen? Na, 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 na. Kon un teki wan mi ati tetei, kon un teki wan mi ati tetei. Goedenavond iedereen, efu yu no abi MB, a yu zaak, hè? Sabi taki yu na mi uman. Woo! Ala dei. Dyan, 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 dyan. Ya, tide te yo. Yu e share, yu e like, yu e comment, yu e saka lobi gi Viral Baas. A zondag ya. Ya, tide te yo, na mi lobi dape. Ya, tide te yo, na mi lobi dape. Like Beyoncé. Dan un mu libi nanga en baa. Wi e gwe ini a sfeer, wi e gwe ini a sfeer. Sortu buurt na yu? Meki mi sabi sortu buurt na yu, snel. Wi e bigin seni wan odi go gi Para na Pasi. Wi e seni wan odi gi Botiman Place. Jamaica dape, Beerblok. Wi e seni wan big up gi heri Hoi Kanka gang, yu mus sabi. Heri Lombe. Wi e seni a big up gi Bronzy Bear, yu mus sabi, Wakibasu 1, 2, 3, Kaju, Ganse, Birudu, Paripasi fa u du, Para fa u du, Den Haag fa u du. Goedenavond, Koroni. En niet te vergeten, want mi go luku tapu a page en a percentage e sori taki Rotterdam, Amsterdam, baka Amsterdam, dan na Rotterdam, dan België. De meeste kijkers mi. Dus Amsterdam de na fesi. Amsterdam teki big up speciaal. Hey, Kwatapasi teki lobi. Richelieu, Albina Pasi, Luitenant Wijneweg, Anyumara Project, Papa Tam. Ala den boi pasi liba. Bronsi Pasi nogmaals, Almere Pasi teki big up, Fransei, wi e bari odi, SLM, Bakalise Mukaya. Wi polisi na pasi go miti a Jakarta, wi e bari odi. Flora Pasi, fa yu du? Amsterdam pasi, België pasi. Pull up. Hey Sergio Ansu, fa yu du? Goedenavond, brada. Ya lobi mi, a koli e koli mi, ya o dyanga mi. A man kon, mi e man kon. Den taki man, ma mi ná o komoto. Na omen sani den e taki, son leisi mi e fii wan pasi. Da mi e sende lawlaw SMS, son leisi mi e ligei pasa. Yu abi leti, pull up. Pull up. Efu yu na MB, a yu zaak, anga u te u e du sani. A sani na ontspan u e ontspan u. Èn yu seefi e si taki na Viral Bas, a.k.a. Sniper met Kri, taki na Kri Libi. Tu fu mi a de, mi mag stel mi aan. Wi kan wani du enke mi, ma a ná o gei enseefi. U ná o komoto. A omen sani den e taki, son leisi mi e fii wan pasi. Da mi e sende lawlaw SMS, son leisi mi e ligei pasa. Tako. Aya kaba, Sina seefi e seni odi, Sina, hau chau she. Na yu á sabi. Hey! U seeka u yesi fu u yee sani, groetjes uit Flora, Flora, teki big up. Yu kii mi. Je hebt geen MB, is je zaak, hè? A sani na sonde neti yere, sonde neti. A sani na sonde neti yere. Noiti mi o fika. Di mi e dede gi den beli doi fu fanya. Are, na se e. Oké. Mi de ya hi hi gi ye. Sofia pasi, thank you, big up. Kuru pasi, bonjour. Meke mi e fii bun. Kon gi wan bisu. Chup, chup, gangadu. Ai, chupa, chup, chup. Big up ala den uman di e chupa, chup, chup, chup. Da mi e siki fu mi fika den bamui. Da mi e siki fu mi fika den bamui. Winsi e waka seefi, mi e siki fu mi fika den bamui. Fa u du? Wi o gwe te wan leisi, kon u gwe te wan leisi. Efu yu na internet of yu na a ten, te yu e luku Viral Bas, yu kaba du ala yu wooko, da yu sidon, da yu e poti en na a scherm fu a tv, of yu e poti en na a bedi dese, da yu didon a yu bedi, da yu e teke yu kiki efu a wan chips yu e kaw, of a wan sani, san yu denki, a wan sani yu mus suku fu nyan, da yu e luku Viral Bas, ma yu no e kon luku mi anga hasti, want a sani no e go na, yu no e pai fu a programa. Na gratis yu e kisi a programa, dus yu mus abi ten, yu mus abi MB of yu wifi mus bun. Check clean. Woo! A koli e koli mi, ya o dyaga mi. A man kon, mi e man kon. Ma mi ná o komoto. A omen sani den e taki son leisi ye. Son leisi mi e ligei pasa. Dan kon begi baka. Yu abi leti, a mi ati ben bon pasa. Yu o kii mi. 20 something. Yu kaba, teki hori water, dan yu kii mi, yu e si ke mi taki anga yu ke yu fustan. Woo! Oh, hey, hey, hey. Gadu noiti mi o fika. Di mi e dede gi den beli no e fufanya. Are. Tete. Oké. Oh, oh, oh. Ya sabi. Bete ya taki. Yu e meke mi e fii bun. Mi kan tante. Mi kan Jesu. Kon gi wan bisu. Chup, a, chup, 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 Gadu. Ai bali, chup, chup, chup. Taki mi e luku pikin. Goedenavond iedereen, welkom erbij. Als we naar Viral Basho, eigen productie, Sana Sani. Gadu. Bete ya taki. Meke mi e fii bun. Many thanks, many thanks, Lucky G. Many thanks, many thanks, gaantangi fi yu, Lucky G. So, den sma, fa a e go anga u? Viral Basa ini a osu, meki mi si den apra, meki mi si den apra, den rode appel, den rode appel. U bigi mi ede, u gro mi ede, u gro mi ede, na mi e du a sani tok, u lobi fa mi e du en tok. U e kon luku mi te mi e du en tok, u bigi mi ede, reaksi, share, like, comment, meki mi si den apra, meki mi si den redi apra. Mi e ferdini en, poti en. Efu mi e ferdini en, poti en, meki mi si den apra, u toto sani, a scherm fesi no mag de krin krin enke na mi wawan e du mi sani, a mi anga u e du a sani. A scherm fesi no mag krin. Winsi yu e bron, yu kan druk kon tapu a like, dati wani taki yu e gun, desondanks yu e bron. Want a sani, soms te mi e taki den sani so, sama abi fu lafu, omdat saide, a e feni enseefi a ini a toli di mi e gi, yu abi fu lafu puu a bron. Efu yu á lafu puu a bron, yu o moo bron. Dus a moo betee yu lafu, yu poti wan hart, meke den si taki o no. U lobi a model tok, da u toto a paa gi mi, meke den sma di e, den haters seefi e si taki, a sani e waka ya, mi á poi kon taki lawlaw taki ya. Na piki a paa i poti ya, na piki hart i toto, o, den sma lobi a sani. Ma efu u de enke u e bawanda, da den e kon sikiifi sani enke den e kon suku like. A wan fu den taa leisi mi be fika tu haters meke den du den sani, ma a leisi ya mi o sitaafu den sama di lobi fa mi e du en. Omdat efu u no e gi mi en na a fa, da te wan hater o kon taki sani, da mi e gwe. Da u e dyongu en moo weli now tok, da u o sabi san u mu e du te wan hater kon taki, u mu klari en direct, u mu figi en puru gi mi. Tide a sonde mi o nyan sopi, ye. Sopi wari ben ya. Vrouwen natuurlijk. Yu umanpikin. Den na en baka. Mi anga a toli fu baka di mi anga den frow mi e du mi sani. Den de meke u e de a mi e weli fu u e fii taki, ye, da i taki fu den man tu no, anga den frow mi e du mi sani. U e ferstan mi? U e teki doi? U e grabu? Uman e libi anga man a osu, ma a ná ala uman e kaba fu libi anga man a osu. Èn a no ala uman meke fu libi anga man a osu. Te wan uman á meke fu libi anga man a osu tok, i kan du a moo beste sani gi en, i kan bai wan dyali gi en, i kan bai wagi gi en, Yu kan gi omeni moni yu wani. Toka o go go waka. Toka no o hori ensrefi. Toka o gwe beli en so, a o gwe meke mati anga taa sama bika a wani abi paa fu e go a peesi. Toka a na a wan uman di a meke fu libi anga man. Na e poi hori enseefi gi wan man namo. Boi, na fon mi a meisje moo. A meke a meke fu libi anga man. Efu a e switi gi yu, a teke yu abi fu teke en so, yu abi fu accepteer taki a e seks yu plus a e seks en buurjongen plus a e seks na den tra project apu wawan man san e seks. A so a meke kaba, yu ná o poi kengi en, yu o fon en ete, da i kii en, a o toon yu kunu. Efu i no lobi sama e waka gi yu, da i mu fika sowan uman. Ma a de a ini en dati i no man wasi en. Yu á poi tyai en go gi obiaman fu wasi seeka, di yu o go wasi a mumu, a o mumu, a o stom, a o toon en. A so a meke en planeet pe a komoto na seks. Èn a no wan man nomo seks. Wan uman di a meke fu libi anga man, ai kengi man te, da iseefi e taki da san e pasa. Hii dei yu e kisi a meisje e naki gbow, a gei enke te i naki en, da a now ai teke wan nyun man. Te i naki en tide, efu a be e waka anga, da a bijna fo man ai gi en nummer a dei de. Te i fon en tide, a bijna feifi man ai gi en nummer. Omdat a wraak di ai teke, da a now ai moo teke man. Sowan uman a meke fu libi anga man, a meke fu waka anga man. Na tyeli ai tyeli anga en hii libi fu te enke a de ya moo. A ná abi wan ijskast, a ná abi wan bedi, a ná abi wan oso. A pe a fende da a tan. Ai tan anga en mma fu te enke ede o wii weti. Bika na ape ai de da ai verplaats en. Ai tan na en mma da ai komoto e go siibi a disi man osu. A komoto de a go siibi na appartement. A ná abi libi. A moi a moi. A goo moi. Te i toosi a switi te. Ma a ná o libi anga yu, o kisi hei buulu. A ná o libi anga yu, o fii enke ai booko i saka, a no booko ai booko i saka, a so a de. Plus a gei enke a poi fadon. Bika omo ai seks man, omo a gei den man e wani en. Gaan Gadu, fa yu e saka en puu a ini a feti switi, a man á de a ini wan Mark X. Fa yu e saka en puu a ini Mark X, Gaan Gadu, a de a ini wan hei futu. A yu o weli, a so a meke kaba, ne da du fi en de ape kaba, ne libi de ape kaba. I sabi omen uman de ya fende bunbun man. Ekte bunbun man pe yu e si taki a uman ya be kan, bijna a be kan toon wan patron, a be kan abi appartement. Ai du ogii, maar san e seks wan kasow, maar man san nái wooko. I sabi omen uman fende man ya na gaan patron, ne e teli a moni, na a uman e teli a moni. A uman e teke a moni de, da ai speni en tapu wan man di nái wooko, ne enseefi e taki boi ná go a wooko, moni de fu un nyan. Yu abi uman di e aksi man taki omen moni yu wani mi e gi eind van de maand. A nái wooko, ma ai aksi taki omen moni yu wani a gi eind van de maand. Omdat a sma, Gadu wawan sabi. Mi anga iseefi, u tu man á sabi, Gadu wawan sabi. A omen uman e libi tapu wens. A omen uman e libi tapu wens, gewoon tapu wens. A omen uman e si a libi gewoon. Plus den nái wasi wii wataa, yu á sabi pe den fende a sowtu koloku de. Ma a ná gaan motyo uman di ala sama e taki a bangala, ne na a gei enke na ai subi den man fu go na a uman de namo namo. A gei ai subi den man fu speni moni na a uman de tapu bia. Da yu dati yu wani teke en bika yu e si a moi a ini en, yu wani teke en poti a osu, boi, buulu o naki yu. A nái libi anga man a osu. A nái libi anga man a osu. Ne enseefi o taigi taki mi á e teke shit fu man, fa mi dati de ya, i denki a i moni mi e luku. A ten de tu taa man abi a spraka anga en fu tyai moni gi en. A meke fu libi anga man a osu. A zomaar i gi en bee. Te a meke pikin, a abi en tanta di e teke a pikin de, a abi en nicht di e teke a pikin de. A kan abi 10 pikin, ala den pikin de a sama. A nái luku den, a ganda ai de. Plus ai fende moni e tyai go gi den sama, den sama seefi sabi en kaba. Taki ha, fa yu e teke wan fu den pikin fi en, ala en fa na man yu e fende ala en sani. Na tapu deal, na hustler. Den e kai den wan de. So yu te yu teki en, yu de nanga wan pikin moni, dan yu e bereken taki yu o seti en kon, bai gowtu keti, bai oorbel. Taa man ben bai den sani de gi en kaba o. A di en de spa, a seli den. Taawan, den kadjonkiman di a e go teki en, dan a e lontu e si yeepi en seli den sani. Fa yu e go bai den? Yu denki taki den sani di o daai yu ede? Na yu yeye fi en meke a e ganda so. A so a meke, neks a de ya fi yu bai te, dan a o toon sidon-uman. A den sama fi en tyali o gwe kisi. Den o gwe kee bal, luku fa a boi ya e meke moiti anga a uman ya, na fa a sidon gi en. A soso kali, a ná o sidon gi en. Daarom soms te yu go meke kennis anga a uman, den sama fi en. Dan efu na en oma, efu na en tante di sabi fa a e hori, di sabi a libi, dan yu e yee a e koti wan nongo gi yu taki kee baa, pikin baala, fa a de, yu kon waka. Dan yu e fusutan, dan yu o de ape, nei tan, mi o libi anga en. Dan a e taki ha, a waka yu kon, a kon koi yu kon koi, ne enke yu anga en o libi. Dan yu, no man tante, no, a serieusu san mi de. A ná yu a e bedoel man. A e bedoel taki a sama dyoso a o towe yu, bika a sama a omen ten timan a tyai kon de, a towe en kaba. A zomaar yu de ape, no tante, mi o libi anga en, yu e begrijp tante. Tante e bedoel taki a zomaar a tyai yu kon ya. Wi o doo tu wiki, di a o later yu baka. Un e begrijp mi? Un e begrijp san mi e bedoel? Dus sama di a ben sabi, dan yu mus sabi en tide so, yu te yu go meke kennis anga a uman, te en oma de ape ofu en tante de ape, en bigi tante, te a koti a nongo gi yu taki pikin baala, fa a de, na libi yu kon baa, koi yu kon koi. Ná go de ape e bali, no tante, mi o de anga en, a serieusu san mi de. A ná yu a e bedoel, a e bedoel taki a sama di tyai yu kon meke kennis de na bangara, a ná o de anga yu, na yu a e bigin melde a ini code. A so a ben tyai omen ten di taawan kon de, taawan a dii dei. A poli. Soms te yu go meke kennis anga den sama fu a uman, dan yu e denki taki en san de na 100%. Dan yu o bigin e losi a moni now. Ei, plus den meisje lagi, ma soms a uman e tyai go meke kennis anga en gaan sisa, yu denki na en mma. A e meke kennis anga en tante. Yu de ape e poolo taki yu go meke kennis anga den sma fu a mei. Dan a ten de dan a no yu o wani losi a moni. Sortu moni yu o losi? A so uman yu e pee spen man de anga yu swagi yu e spi, yu e poolo, yu denki a mai. Taawan e bel en tante taki boi, san yu denki pasa, mi anga wan boi, mi anga wan boi de a kontak, a de anga a moni tok, ma a koni. Plus no moni e tyai fu seli mi fu mi go meke kennis ya, san yu denki pasa? Mi o tyai en kon a yu, dan yu pee muder gi en. Wakti, mi o bel en fosi meke yu anga en taki a telefon, dan a iseefi mu kai en. A den sani de den meisje e du, dan u grun no kawlo, dan yu e go, dan yu o de ape, yu mma moi, a so yu mma yonku, en kasi sani, yu e bali en mma moi, a so en mma yonku. A bun ye. A bun ye. Mi o bali odi. Efu u o bigin anga taki fu den man tu, taki fu den man tu, mi o bali odi. Omdat di mi go luku a percentage tra dei dya, fu a aantal sama di e luku mi, dan den taigi mi taki 70% na vrouw, 30% of 35% manengee e luku mi. A vrouw e luku mi, anga den vrouw mi e taki, un no kon bigin e taki sani fu man tu, taki sani fu man tu. Anga un mi e taki, den sani fu un di un abi e du, den du fu un, fu un e sabi. Den frow, bepaalde frow seefi a ini a libi ya, mi á e begrijp bepaalde umanpikin. Yu abi umanpikin di e si wasi tyobo sani anga boli enke wooko. Eeye, mi weli, yu denki a pikin wooko wooko, mi figi osu wasi tyobo sani, ne en boli. Ma yu si a wan verplichting de ape gi yu enke umanpikin, boli, wasi, figi osu, a ná wooko. Yu á mu teli den sani de enke wooko. Yu enke wan umanpikin, efu yu e si boli enke wan wooko, yu kaba a soso. Yu enke umanpikin, efu yu e si figi osu enke wan wooko, yu kaba a soso. Yu abi umanpikin, eeye, winsi den de tu dii umanpikin a ini a osu, eeye, mi dati ná o du wooko a ini a osu ya moo, mi wasi tyobo sani kaba, da mi kon figi baka. Meisje, da wan masaa poti yu a ini osu. Figi osu, ne yu e lesi te yu weli te, na pikin sani. San? Yu sa san den e kai wooko? Yu opo kaba, yu opo kaba a ini yu osu, wasi a badkamer, wasi yu klosserpot. Da yu puu ala den koosi a ini a koosikasi, luku efu sani á go a den. Faw ala den koosi, seeka moi. Go a yu ondoo bedi, stof af. Losi den paanga fu a bedi, bigin stof af, teke nati duku figi a bedi, a bedi bai dii. Kon a ini yu foosani, stof yu tv af, yu baka tv. Teke a matamata, stofzuiger en, efu yu ná a stofzuiger, tyai en go a doo, wipi en gbuugbuu anga tiki. Puu stof. Hari kadyali. Kaabu peesi, shuffle, shuffle, puu den sani, ná meke a go busi fu mi go de ape e pai wookoman. Stel prioriteit, stel en. Yu e fusutan mi? Efu a no wroko sani, na verplichting, na dati ne en. Gi wan umasma na verplichting, yu mus bori, yu verplicht fu bori. Yu verplicht fu wasi doti sani, da suma o wasi den di yu e si en leki wan wroko? Ma te yu opo, fu di yu wasi, yu poti alisi a faya, ne yu wooko kaba fu a dei. Yu e luku now efu yu sisa o go piki gruntu, yu e luku now suma o koti gruntu, yu e luku now suma o koti foo. Te yu kon wodok den meisje a malengi, te yu si wan foo di a poi koti, foo bowtu di a poi koti, den e suku man fu koti foo gi den. A man mu kon kapu foo. A busmeti mi ben sabi efu na wan pingo efu a wan pakira, den bon fi en bigi steifi, da a man o kon yepi yu koti anga sani, anga kapmes. Ma a wan pikin fu den pikin man gi yu foo bowtu di e seli a wenki ya, da te a go a foo bowtu seefi, da ala leisi a e koti, bijna den fi en e koti. Soms yu e kon, da a meisje abi deki ati e taigi taki mi á boli ye, bika mi á be poi koti a foo. San? Foo ne yu á poi koti. We kande a foo ben mu koti enseefi. Bika mi á e denki taki a manengee e wakti fu kon koti a foo gi yu. Mi á denki yu malengi so. A omen umanpikin á poi koti foo. Yu mus verwen yu uman, ma yu á mus poli a uman. Verwen nanga poli abi wan verschil. Verwen na abi wan dei a uman enke fa weekend, enke fa tide sonde, dan kande yu o taigi a frow taki no span, tide mi o seti kon. Kon wi á koli useefi, kon wi á koli useefi, man. Kon wi á koli useefi, foo normaal fu koti, man. Yu enke umanpikin, da yu á poi koti foo, no man. Fu sama á koti foo, yu á poi boli. Uitslapen. Kon mi taigi den umanpikin di á sabi san e betekent uitslapen. Uitslapen wil zeggen, yu á wooko. Efu yu e go a wooko, yu ná o go a wooko a dei de. Yu frei. Ma dan dati wani taki dan yu mus opo fruku mamanten, dan yu du den wroko fi yu, dan te yu kaba du yu wroko, dan yu mag don o lati yu wani, want yu du ala yu wroko. Ma a no uitslapen wil zeggen taki yu mu tyobo te, dan fu di na uitslapen, dan sensi di yu ben du a neti, mama 10 yuru, 11 yuru, 12 yuru, yu de tapu bedi ete, yu no wasi yu puna, yu no, neks yu no du ini a oso. A oso no figi neks, want so bun is uitslapen, yu e slapen uit. A ini morserij yu e slapen uit de. Fa a yeye o rostu. Uitslapen wil zeggen, vroeg opstaan en je werk doen en weer gaan liggen. Dan mag je liggen tot hoe laat je wil hebben. Wi e lafu, wi e lafu. Den frow a ini a ten ben moo taanga, man. A taa generasi di pasa a u fesi, den ben moo taanga. Omdat den sani san mi e si den tra frow fu a generasi san e pasa ya ben e du, dan den bakawan ya neks den á poi du. Taawan, wan baaka boketi wataa seefi a á poi diki ondoo a kraan. Ai suku sama fu kon diki en enke anga bia a de. Yu e begrijp? Selefu wan baaka boketi wataa, yu enke umanpikin á poi syow. Ma te yu mus kon yee den gaan mofu fu den, te den e bedreig taa uman fu man ya, fa a taanga kisi, fa a o fon mi e boi dan kisi. Mi e waka a yu tapu, a yu á sabi baa sama na a didibii ya. Didibii gi a foo. Didibii fu figi yu osu. Didibii fu meke yu bedi. Didibii fu kiimi yu kamba. Didibii fu wasi koosi op tijd. Tyobo á de a modo moo. Tyobo no de a modo moo. Efu yu á be sabi, yu mu sabi, tyobo á de a modo moo. Te sama kon a yu osu, da ai feele fu diingi wan kan wataa. Over den man be e solugu den gesproken, wan weli mi e de anga den sani de, omdat den man be e solugu den. Den boi fu a generasi ya e solugu frow moo a generasi di psa. Want a generasi san e pasa na anda, den á be e fende weifi enke fa den e fende, den uman ya e fende den gaan langa Brasil weifi, den yonku boi ya e bai gi den. Un no si taki den yonku boi fu a ten disi e meki moni moro den kel sabi san ini a ten no. Den kel fu a ten na sani den be e rei. A todo wagi den be e rei. A Nissan wagi den be e rei. Gaan tuktuk wagi. Den boi fu nownow na gaan wreed Mark X, gaan Benz. Uman e wei gaan dii pata. Pata fu aiti barki ero, pata fu dii barki ero, fo barki ero. Da san yu o kon denki taki omdat den man fu den be e sorgu den, u kaba anga a taki de. Efu yu abi ogri-ede, dan yu go teki wan man di no e solugu yu. Dan na yu, a man no e solugu, dan yu mus taki den man no e solugu. Of den klase man di yu e teki, den type man di yu e teki. Efu yu no e teki man di capabel genoeg, efu yu no e teki man di e suku moni, efu yu no e teki man di e hustle, efu yu no e teki man di e struggle, yu o feni en fu a solugu yu. Efu yu e waka e teki wantu kapinapina man, dan yu o kon taki den man fu a ten dya no e sorgu. A yu abi ogri-ede. Bika omen pikipiki meisje de ya, den no abi fusutan, taawan e sumee lala, ma toku na pikin moni a e abi. Den pikin boi ya e gi den moni enke lawlaw sani. Moni san bijvoorbeeld yu opa no ben si. Ne nownow yu neef e si. Nownow te den yongu boi ya e go bai wan dyali a cash. A generasi di pasa anda, na bijna 7, 8 yari langa den e pai pikinpikin, den e losi afu pikinpikin. Yari langa wiri èn so is nog geen sorgu. Maar is een deel van sorgu, want efu yu ben e gebruik yu ferstan, dan a moni fu a langa wiri bo sorgu yu. Sorgu de ini omen fase. Èn mi, yu no e blok mi nanga den taki dati un ben mu e taki sani kon meki mi ben e piki, dan un bo si taki no, dya yu no over, omdat mi sabi over san mi e taki te mi e taki wan sani. A omen leisi mi taki en kaba, mi á e wani taki tumsi gaandi sani. Ma yu enke umanpikin, in plaats yu aksi a boi fu a pai gi yu vrijles, yu e bigin aksi en iPhone 14, terwijl yu de nanga wan Pro Max 12 a ini yu ana. A á booko, neks á pasa anga en, ma yu wani 14. Yu á e stel prioriteit taki boi, ala fasi mi abi wan telefon kaba èn a no booko, na a seefi bel yu o bel, na a seefi app yu o app anga en, mi no abi rijbewijs ete. Yu á e denki dati. Efu un no ben sabi, dan mi o taigi. Geld maakt macht. Moni e meke yu abi makti. Èn omen fu den yongu boi fu a ten dya den abi moni. Èn daarom meki den no e behandel frow na a fasi, omdat den frow srefi e sori taki den e go gi moni. Te yu leki wan frow e sori wan man taki yu no e go gi moni, yu e go gi respeki nanga a libi, dan automatisch yu o kisi respeki anga libi. Ma efu yu e sori puur taki na gi a moni yu e go, èn a man abi a moni, dan a o sori taki a abi a sani san yu abi fanowdu, a abi a makti dati. Efu yu enke frow e sori a man taki nei, kibi yu moni, poti yu moni a bank, libi bun anga mi, no bai wan dyali, bow, bigi bow, bow meke un tan. Mi á wani un tan a yu osu. Dan a man seefi e si kaba taki, ei, disi a wan taa tabaka. Te yu anga wan man kon a ini contact, na fa yu e go om anga a man, na so a man e behandel yu. Fanafu a bigin. Yu no kan sori a man taki yu abi wan waarde fu bigi dala, ma yu wani a man behandel yu leki tapu wan waarde fu 1000. A no e wroko, na tapu wan waarde fu bigi dala yu o kisi. Daarom yu mu e du yu sani perfect. Yu enke umanpikin yu mu holi a orde. Yu enke umanpikin yu mu loyal. Dan yu e taki taanga. Te yu enke uman kelele, yu nái taki fuu anga man o. A man seefi e si yu model, ai si yu posisi. Daarom yu mu netjes. Yu mu e holi a orde, yu mu e seeka yuseefi, yu mu soi a man taki yu nái meke grap fanafu yu nanga te doo yu e dyowii, yu nái meke grap anga en. A man mi e si fa yu e booko yu ede fu service yu sikin. Winsi na kokonto oli yu e lobi, kokonto oli e kasi sama, a ná namo namo na blisi sani anga den wan ape. Te yu kaba wasi, a man e si fa yu e teke te, yu e lobi sani gi yu sikin, lobi ala yu kokonto oli, lobi na ala yu olo futu. A man, a man seefi mi taki da a wooko yu teke, yu taki no, mi á e pee anga mi sikin, mi á e pee anga mi netheid. Mi sani mu e de op tijd. Yu mu e taigi a man puru taki mi taki a de anga den sani de, winsi yu ná a moni, ma mi pikin pikin spullen mi e fende de, anders mi o towe yu. Yu mu e soi a man puru taki mi o towe yu. Efu den sani de ná e sete, mi á biibi mi, mi á e waka gi man, mi a towe mi e towe. Da a man e sabi yu ado taki, ei, a sma taigi mi. Ma ya, mi e taigi yu wan sani. Mi dati efu yu de anga waka libi, mi dati o waka o. Da a man e sika taki o. Iya, fa yu e de toli. Wan fowtu umanpikin e meke èn un mus go leri a sani dati afu. A sani di den e kai revenge. Ala umanpikin di e wani teke revenge anga tapu man, na wan don umanpikin. Yu don. Solanga yu e wani teke revenge tapu wan man, yu don. Want da bijvoorbeeld a man waka, da yu o teke revenge. O, yu man di wani waka, da mi seefi o waka. Da yu e go waka anga wan man di yu á wani, of wan man di ná e verdini, of wan man di ná abi a waarde, ma soso fu di yu mus teke revenge. Da yu e saka yu niveau. A man ya ben mus fende yu go, ne e fende yu go fu di yu wani teke revenge. Zo dom ben je. Zo dom ben je. Fu di yu wani teke revenge, yu e go don gi buurman. Da buurman ná e verdini. So bun yu wani meke a tyari man. A yuseefi niveau yu e saka, a yuseefi yu e poti belachelijk now. Yu mus leri en afu taki revenge no bun fu teke. Yu mus leri en afu taki yu man controle yuseefi èn meke wan bun keus. Ma yu abi frow, ye, mi bijna te yu waka gi mi a direct mi e denki don. Mi da mi á e fusutan goontapu moo. Oo. A so no. Ye, waka gi mi da yu o si fa mi e law, a direct mi e toon taa sani, san yu o toon? Bangara. Seli popoi. Ja, inderdaad, je hebt gelijk. Niemand is dom. We worden dom, toch? Niemand is dom. Maar er zijn mensen als Ebbe, toch? Yu koni, ne yu e go du a gaan don sani de, na don yu don no. Iemand heeft gezegd, niemand is dom, hoor. Die mensen zijn ebbe, ze worden ebbe. A ebbe de san yu toon, bika wan dom toch. Mi e kon na a tori disi baka, mi o gi un wan tra tori. Want omeni sama á sabi a sani ya, mi á yee en vaak. Den uman di abi den man, ma un e abi buitenman e seks. Zowel den man di e abi den frow, ma un e abi buitenfrow e seks. Te a frow dede, of te a man dede, yu á o poi go teke baka, bika a ben wan privé relatie. Ma solanga a sama de a beli, yu no mag seks anga yu partner o, fu un á ben sabi, un sabi. Efu yu abi yu uman, ne yu e boro anga wan taa uman privé, te a uman de dede, yu no mag seks anga yu uman solanga a sma dati no beri. A baka te a beli fosi, da yu mag seks. Un mu e taigi den sma a tru. Efu yu ben e boro na en, wan sma, a sma di yu ben e boro anga en de, den taigi yu uman taki baya wan ex fu mi, a moo yu lei taki a wan ex fu yu, winsi yu ná o poi taigi en puur taki yu anga en a so faya faya un ben e boro. Want het gaat niet omtrent efu yu anga a sma, solanga wan ex fu yu dede, yu no mag seks solanga a no beri. Suma wani taki a bijgeloof is je zaak, maar wie het als een leerproduct wil hebben of een leertoon wil hebben, mag je het meenemen. Is voor je eigen best. A omen sama o gwe bali, wakti, san a taki, taki baka. Eeye, mi taki efu yu abi man, ne yu e kibi e soki anga wan taa man, di a man de o dede. Yu á o poi go teki en baka, bika yu anga en á be e libi, a bolo un be e bolo, ma solanga di a beli en, yu anga a man di e libi de, un á mu soki. A kans bigi taki un kan kisi probleem. Yu ná o sabi fa a pek du kon a ini yu libi. Yu ná o sabi fa a verwarring kon. Ma verwarring o kon. A de a umanpikin so wel manengee. Winsi a baka 100 yari a wan overleden of overlijden of san yu wani taki. Belangrijk, solanga yu de a libi, ne yu ex dede, yu no mag seks te leki a beri, yu mus hori a respeki. Den taki a o kon hori yu a yu puna. Èn te yu wani gi a voluit lespeki, dan bijna yu á e wei faya kleur ondoo buuku, yu e wei dungru kleur, blauw, blaka, wit. Yu no e wei redi wan, yu no e wei. O, a winsi yu e go a keliki. We di na tyo un go a keliki, dan we towe un gaansama sani, we towe un kruturu, ma a kruturu nái towe un ye. Dus efu yu e neem wan taki yu e go a kerki, yu no o du en. Ma yu mus sabi taki soms bepaalde sma di e leri yu ini a kerki, en dati e hori a wet. Ai taigi taki ai, a sani dati no abi no wan makti ini a nen fu Yesus. Ma te a kai nen dati, dan ai holi a wet. Stiekem sondee yu sabi. Na wan mani fu lespeki a sma san lasi. A no te yu ex dede te yu sidon keeti a kee, dati wani taki dan yu sari, dan a kba. Yu mus hori a respeki baka te den beri fosi yu e seks. Mi no e si den apra, mi no e si den harten, mi no e si den lobi. Mi mus bali odi. Anno 2023. Daarom meki wi e kisi den fromu siki. Yusrefi no sabi fa yu du kisi a siki, ma yu kisi en. Daarom soms yu e de, dan yu e mangri, yu e nyan, yu e nyan, yu e dringi vitamine, ma toku yu no e fatu. Ai, mi no sabi san e psa nanga mi, a gersi mi no man fatu. Mi e dringi vitamine, mi no e fatu. Yu no o fatu, ne yu wani, yu e du a loke fromu. Sani e dringi yu sondro yu sabi. Wi e du leki den sani no e bestaan, ma un sabi bunbun taki den sani e bestaan. Na kon yu o du leki yu no si en brudu, ma a yusrefi yu e hori voor de gek. Wan sani san yu sabi taki e bestaan, yu á mus du enke yu á sabi, want efu a sani á be e bestaan, di yu meke kon a goontapu, yu á be o yee fi en. Je bent zeker lui. Omdat ik je stimuleer om je dingen op tijd te gaan doen, dan zie ik je als slaaf. Je bent zeker lui, kind. We fii mi ete. Na yu seri dati, teki yu big up yere. Apatu Pasi, teki yu big up. A so a de, Mongo Pasi, teki yu big up. A so a de, a taki e taki fini, ma a e puu goofu. Soms a e taki goofu, ma a e puu fini. Ya. Te un si mi a status, un e lafu. Baya, a e taki sani baa. Ma a ini den sani di mi e taki, a yu ná o de eens anga san mi taki, ma na keihard a tuu. Èn yu ná abi fu gun mi taki na a tuu, want ergens a ini yu fusutan, yu masonso, yu e sabi bunbun taki na a tuu mi e taki. Soms te wan sama si, hei, yu e wan wisiwasi a e taki ya. Yu si san ede meke a e lafu e taki so, a e bron. A e bron bika a e fende enseefi a ini a toli ini. Yu e fende yuseefi a ini a toli tok. A ini omen den sani di mi taki, winsi wan leisi yu musu fende yuseefi a ini. Dan yu mus gun taki boi na a tuu ye. Omdat san mi e du ya, soms yu enke libisma, yu e abi wan denki, èn dan yu e denki taki na yu wawan abi a denki de. Ma enke fa mi e tyai den sani kon a fesi, dan a abi a sama di e yee en, dan a e si taki, ei, o, a sani ya a wan tuu sani, mi denki a mi wawan ben e denki so. Mi denki a mi wawan ben abi a denki, omdat soms yu e denki na yu wawan e denki wan sani, ma a no yu wawan. A yuru san yu e denki wan sani, dri, fo, feifi tra sma srefi e denki a sem sani dati. Ma sma no e de fu e bevestig den sani. Sma no e de fu taki den sani. Daarom mi no e kon aksi un fu un eri mi. Mi no e kon aksi un fu un big up mi. Mi no e kon aksi un fu un gun mi. Ma efu a taa kondee mi ben e tan, efu a ini Engels mi ben e taki den sani ya, dan den yuru ya dan kande mi abi o guduman, mi ben o libi moo frei. Ma omdat a ini Ndyuka anga Saanan tongo mi e taki, dan a den Ndyuka anga den nengee ya so, den wan di wani gun mi, a den te den si mi, ei, Viral Baas, hoe gaat het? Ei, Viral Baas, ei. Ma efu a Engels mi ben e taki, den yuru ya na worldwide mi ben o de, international mi ben o de viral. Ma ya, mi á sabi taki Engels, fu mi kon taki den sani ya ini Engels. Omdat den sani di mi e taki a ná mop. Mi á e kon taki switi sani fi yu mu fii a gese. Mi e taigi yu a tuu, èn na ini a tuu yu e fii fu lafu, yu e ontspan, plus na wan sani yu e leli. Dati na a uniek fu mi. Mi sabi san na a uniek fu mi. Mi sabi san na a uniek fu mi. Te yu sabi san a yu, dati wani taki sama á poi booko yu moo. Te yu á sabi san a yu, dan a sama o leg yu uit san a yu. Ma enke fa mi de ya, mi sa san a mi. A abi wan sama de di kande e follow mi, di later a o du a seefi sani ya, èn kande a o du en moo bun. Omdat te yu e du wan sani ya bun, opvolgers fu yu e de. Yu mus durf, yu mus abi a wijsheid, èn yu mus durf. Yu á mu drei fu taki bepaalde sani. Want efu yu á de, yu á o poi du en. Yu á e durf fu taki a tuu, want yu e denki taki sama o kosi yu, yu e denki taki san den o denki fu mi. Ma na a tuu, a tuu na tuu. Èn no wan sma no man. Yu o lasi mati, yu o lasi omen mati, omdat yu e taki a tuu. Ma te anga lasi a mati di yu lasi, denseefi e go besef taki na a tuu yu e taki. Ma a abi son sma di e kon a ini a live, dan a nái kon fu kon aliki wan sani, of fu volg san yu e taki, fu volg fu a sabi wan sani. Te a sma kon a ini a live, dan a e bigin e luku a tapu fu luku san na a aantal kijkers. Hé, feifi barki, dan fosi a o tag wan taa sama. Meisje, wan live te di a e span, feifi barki sma de. A abi a taawan di o kon, ya, i swaki, want a tra sma dati na bijna 1000 kijkers, yu na feifi barki nomo, a nái go about den kijkers, want 1000, 2000 kijkers kan e luku yu, ma no wan fu den no e ferstan san yu e taki. Ma na kon den e teki den kiki. Want di mi go luku a percentage fu a page fu mi, dan mi e si taki sama fu te nanga 65 go miti 80 yali e luku mi live. Dati wani taki na bunbun san mi e taki, anders den owktu dati no o lasi den ten fu luku yu live. Sama fu 18, 25, 25, 35, 45, 55. Ala den procent den poti gi mi, èn ala den procent hei. Te nanga 80 yali a procent hei. San e luku mi live. Dus te yu o kon, ne yu o kon misgun of yu o kon skrifi lolo taki, a si yu no abi, a fii yu no abi, a yeye yu no abi. Come on, sama a ini Saanan sabi taki no, Viral Baas e taki a tuu. Sama á sabi. A den misgunner wan á sabi. Oké, tra tori. Fosi, a taa generasi di e pasa kon miti a wan di un de a ini, a da fosi, wan frow ben e bestuderi en man. Fosi wan frow ben e bestuderi en man, ma nownow den a gersi leki na den frow wani den man mus bestuderi den. Ya toch, fosi, sondee yu, winsi yu á de enke man, yu frow ben e vertegenwoordig yu vrij. Want a sabi fa yu bo taki, a sabi sortu antwoord yu bo gi. Ei, ma nownow te yu no de, te a frow teki wan besluit, te yu kon na soso kosi yu abi fu kosi. Wan lo masi a frow e seti. Yu e fusutan? Yu enke uman, te yu libi anga wan man, yu mus puubei fu studeri a man fi yu. Yu mus puubei fu sabi a man fi yu. Omen fu den uman di libi, omen fu den uman ya na a moni, a e taigi puru, mi nanga den sani dati, solanga yu gi mi a moni a bun kba. Yu de mi wani yere lolo taki. Mi no wani sabi dati, belangrijk moni mus de. Dan fa yu wani libi wan gezond libi? Fa yu wani libi a relasi fi yu gezond? Fa yu wani abi switi ten a ini yu relasi? Fosi a frow e sabi en man zodanig taki fosi a man kon, dan a e taigi taki i si dan o kon doro dya. Dan o si a sani dati, a o bosi yere. Ma nownow a frow e taigi, ma sorry toch, ik wist niet dat je boos zou worden. Du fi yu man di yu anga en libi bijna 10 yali, ne toch yu á sabi taki di yu o du a sani di a o bosi. Dan on ten yu o sabi a man moro? Dati wani taki yu no abi interesse a ini a man. Na den basisdoelen, na den basis sani un e du. Hij moet je geld geven, hij moet je neuken. Dat is het. En jij op je beurt, je moet koken. Hè? Dati a e fi yu o koken tenminste. Ma a libi ná e libi enke fosi moo, dan a libi ná e switi moo, daarom den relasi ná e oli langa moo. Fosi a frow ben e taigi uitdrukkelijk taki no, a man fu mi no lobi te en trui de so yere, yu mus poti en so dan a e firi bun. Ei no, a man fu mi no lobi den kleur disi, na a kleur disi a lobi. Ei, a man fu mi no lobi te yu puru a nyan dan yu poti en so, yu mus poti en so. Den sani de den frow ben e sabi fosi. Ma tegenwoordig a frow no abi ten fu luku fa yu lobi. A frow no e bemui srefi sortu onderdeel fu a meti yu lobi. A koti a puu go, koti. Limburg kan de lesi so, dan a taki a ondersteboven den e koti fowru. Bam, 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 bam. Yu no e sabi sortu deel fu a fowru yu e nyan. Belangrijk, yu moet eten. Ma fosi a frow ben e sabi sortu onderdeel fu a meti san a bori, a man lobi. Yu abi frow san ben e taigi taki te yu bori a fisi, efu yu poti a tere gi a masra fu man, no nyan. Èn toen dan den ben e kai den man masra. Nownow efu yu feni wan yongu meisje taki mi masra, bijna yu a oma. Efu yu kari mi masra, yu a oma. Ma masra na wan echte lespeki wortu. A wortu masra na wan echte lespeki wortu. Te yu yere wan frow taki mi masra, a masra fu mi no de. Na wan sma san leri, na wan sma san kweki, na wan sma san abi principe, san abi respeki, èn a e respeki en man. Den meisje fu nownow na soso a seks pisi wawan. Ya, meneertje lobi beki. Beki wawan. Verder niks more. Yere wan sma taki dya, solanga yu smakelijk eet. Wel mi, yu no e kon poti sortu meti yu wani gi mi. Te mi opo a sani, te mi bigin tyeki den meti, te mi si kba taki a no den pisi san mi lobi, dan bijna a nyan no switi. A kan abi sortu switi smaak a wani, solanga mi no feni den onderdeel san mi e nyan, a nyan dati no switi. Den onderdeel fu a fowru san mi lobi, yu no poti den gi mi, dan fa a nyan o switi? Dan mi e mesi den pisi dati, a no man switi. Wan sma o plei bigi, wan sma o plei bigi respeki gi mi. Dya yere a laatste wan fu en. Ik eet ook niet alle delen van vis of kip. En mi masra sabi so bun, mi masra. Wi o dede dya. Soort vlees moet je eten? Den pikin fu nownow no abi fusutan taki yu anga yu man mu e communiceer. Winsi na seks srefi. Seks srefi un mu e communiceer, want seks, no wan sma no sabi seks. A leri yu e leri seks. Ala sma san yu anga en o seks na wan tra ervaring. Want a tra frow di yu ben lobi, a lobi te yu e gi en mi en dyow, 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 dyow. Ma a abi a taa uman di yu e go, dan yu e bereken taki disi seefi o lobi en dyow, dyow. Te yu go dyow, dyow, a e taki, so ruw man. Yu grofu yere. Dan efu yu no a yeye, yu no o firi wan fasi, yu o lafu, ma efu yu a wan man san a yeye, dan yu e firi wan fasi, want dan yu sabi kba taki yu no du en bun. Te yu o taki, te yu go wodok, te yu go, te mi taki pikin grofu, te yu go nai wan meid, te yu o bel en now, te yu wani evalueer taki, popki, fa a ben de. Laat maar man, mi no e, toro we erover praten, je hoeft niet te weten. Di mi no weten, fa mi o sabi taa dei fu mi du en moo bun? Mi anga yu kaba seks, mi e aksi yu taki san yu ben moo lobi leuk. Sortu wan fu den stand yu ben moo feni fijn? Sortu wan fu den stand ben moo switi gi yu? Je hoeft het niet te weten. Di mi no weten, tamaa te mi no du en bun, yu o feni van, hij is goed, hij verzorgt, hij verzorgt me, maar boy, hij is saai in bed. Sortu kan saai in bed? Yu ben taigi mi taki mi mu du enke wan kaw? Yu á taigi mi tok. Yu taigi mi taki yu lobi en leki wan buriki, yu no taigi mi tok. Te yu ben taigi mi taki yu lobi en leki wan buriki, dan mi sabi taki mi mu lon anga yu ini a kamra, mi mu diki, mi mu go fasi ini a klerenkast, mi mu tyari go fasi ini wan fu den uku, mi mu teki wan sturu mee, want un mus du stoelenseks. Yu no taigi mi den sani dati, yu no taigi mi taki yu na hot sex. Èn te mi luku yu, yu e de so verlegen, dan mi e bereken na soft sex wi o du. Waarvan yu wilt, dan yu taigi mi taki ik ben wild hoor, je moet het wild doen, dan wi e sabi toch. Efu mi no abi kondisi, dan mi e bigin meld yu taki zusje, mi no abi kondisi, hou rekening met me. Boi, ei, mi e hori kracht fu meneertje gi mi a beki, a kowlo boi no e denki niet eens gi wan beki, ei, ei, tra leisi, als, ei, boi. Taigi en taki mi wani wan beki. Zeg het puur, mi wani wan beki. Efu yu wani wan babu kraka, taki mi wani wan babu kraka. Efu a mus go tranga, taki tranga, doe het harder. Efu a mus go slow, taki doe het slow. Taki un communiceer, dan un stop lopen uit gi unsrefi. Taigi a man fa a mu gi en. Efu na dyamdyam, taki dyamdyam, naki en dyamdyam. Meki a man sabi taki na dyamdyam yu wani en. Taigi a man puur taki boi, yu toli syatu yere, te yu opo mi futu mi no e firi en, ma te yu poti mi schuin, mi e firi en. Dan a man e sabi taki oké, a mi e poti yu op tijd schuin, want na dape yu e moro firi en. Want soms a man toli kan syatu, ma a abi a posisi san a man e teki, dan yu e firi en te na a muru. Yu e ferstan? Èn yu sabi bunbun taki te a poti yu schuin yu e firi en, ma yu no e taigi a man. Dan yu o gwe, boi, ala yuru na a sen schuin. A no ala yuru, taigi en taki a schuin dati moro betre. Na dape mi e firi mi thuis. Ma wi á wani taki, wi á communiceer. Dan wi e waka e klagen. Dan na a wakaman nanga a man dati yu e go communiceer. Zo dom, zo dom zijn vrouwen, hè. A man di a e libi anga yu a oso, a no e poi taigi en. Ma yu si a wakaman, a e frei anga en te. Dan na ape a beest, laat me het zo zeggen, na ape a beest o go taki, hey, ik weet het niet hoor, maar a gersi leki mi nanga yu e match moro a man fu mi. Want mi nanga yu kan taki ala sani. Maar zie je bij hem, hey, dan ben ik zo stil, ik kan niet praten. A ogii yu du, yu abi a wisi ati yu abi. Fa yu kan de frei anga a sma san a no yu man? Na snupu wi e snupu. Dape yu man de frei, yu man taigi ala sani. Ma yu man yu no man taigi, yu man di yu anga en e siibi e weki jaar in jaar uit. Mi e lei? Efu mi e lei, un taki no. Efu mi e lei, un taki no. Efu yu no man taigi a man face to face, dan yu seni wan app gi a man toch. Yu anga yu frow mag de ini oso, dan un app. Efu un no man taki persoonlijk, dan un app ini oso. Yu e de ini a kamra, a man de ini a voorzaal, dan yu e app. Wat is normaal. Soms a man de a toilet, yu de ini a keuken, ma un e app. Want tegenwoordig a so un e libi toch. Hii dei a man de anga en telefoon, hii dei a frow de anga en telefoon. A ini a wan osu un de, ma hii dei un tu man de a telefoon. Dan eenmaal na telefoon libi un e libi, dan un app toch. App, taigi a man: het was goed hoor, maar ik wil nog een bekkie. Soms a sani a sai. Ei, soms yu anga a frow e seks. Dan a frow e oli kraak fu yu a kon. Dan te yu kon, dan yu e tofu en fesi, want sobu yu abi en kon. Na dati na a switi, na kon na a yu sani. A kon mu kon. Efu a sai, dan yu taigi mi taki a sai. Ma dan word je boos. Dan yu sa san na a probleem. Wan bigi fowtu den frow e meke tu. Den e snupu eerder buiten, omdat a e fii taki a buitenman e hori en moro langa. Ei, ik weet niet hoor, maar onze toch. Boi, na winsi wan yuru langa, te meneertje kisi mi, na wan yuru langa, mi denki a man fu mi abi kowru. Is niet waar, a man fu yu no abi kowru. A man di yu e go snupu nanga en, a no e feni yu op tijd, na te langa yu anga en e boro. Dus te a kon teki yu, a e spoiti en bom gi en toli, a e verdoof en toli. Èn a e geniet wan bari fu yu. Want na heri yuru langa a e seks, a no man kon klaar. Yu e geniet, omdat en e hori taki san a o kisi dya na hori a o hori. A spuit verdoofmiddel, waardoor a no e kon. A e seks yu bijna heri yuru langa, 2 yuru langa, dan yu o gwe gafa taki boi, a man fu a meisje de bun ye. A bun ya man, na san dati a meisje feni, e feni meki a lobi onse so. Nee, ensrefi na oso a no e geniet, want a man no e spuit a bom na oso. Na pasta man e go lopen uit, a e spuit a bom. Man, unsrefi e meki fowtu. Efu yu poi e spuiti bom e go naki taa uman a doo, spuiti bom naki yu frow tu. Meki yu frow fii a switi fu a urenlang tu. Fu di na a osu yu de, dan yu nái span, yu nái spuiti a bom a osu. Ma fa yu yee yu e gwe a ganda, yu sabi fa fu spuiti a bom. Èn soms, kon ya, wi e lafu. Soms dati a man fi yu kon a osu, kande son sama spuiti a bom, dan now a deal fi en mislukt a staati. Dati a kon a osu, dan yu e, pa, yu hebt gedronken, zeker yu dringi, fa yu hori en langa so. Neks a no dringi, na a bom di a spuiti, ma now a deal mislukt. Ne yu si a e kon puru a oso. Te yu go waka, yu enke man, te yu go waka anga a buitenvrouw, dan a omen sani wi e oefen uit. Sanede un no e oefen den uit anga yu frow a osu fu yu frow geniet? Yu frow o waka natuurlijk. Te yu go waka anga a meid, dan yu sabi fa fu poti shini oil a yu toli, fu sani mu e boon fa yu switi gi a uman, ma yu nái meki yu frow geniet fi en tu. Yu nái poti a shini oil a osu gi yu frow tu. Wei, suma no ben sabi. Neuken met shini oil is lekker hoor. Lekker faya. Sergio taki ben dala buurman. Ya toch, te yu lopen uit, dan yu sabi fa fu Viagra go miti wan meid. Viagra kon miti frow a osu tu, meki enseefi fii piisii, enseefi a sama. Te wan taa man o Viagra en, a o verwaarloos yu, want dan a e si enke a poi yu a poi. Waarvan yuseefi poi, ma a no sabi taki na dorosei yu e seti a model dati, yu no e seti a ini sei. Èn meestal dan den frow e blufu, want den frow e si leki un no man. Waarvan un man, ma un no e du den sani. Ya hoor, ABC Soraya, te yu poti a shini oil go a toli, te yu pusu en go gi a frow, solanga yu wani hari puru a direct, a e taki: zet het weer, zet het weer. Yu no e wani a kmoto yu sei. Yu no e wani a kmoto yu sei, want na lekker faya. Taawan, baby fix a e poti, yu si a deli go ya, a e teke faya te yu e boi, san yu sabi. Wan man taki a no wan den no e wani proberi anga den frow na oso. Ma soms den frow seefi abi ogii du, den e si enke dan yu a na bunbun sama. A omen sama o lon bai Shini Oil, want dati Saanan sama, den sani ya den lobi oefen sani uit, hè. Is lekker hoor. A e kasi wan switi, kasi wan switi bomi, a e bomi. Winsi yu kon, yu wani go doo, yu kon, yu wani kon na yu, yu ben fii kon fa a e teke faya wan model. Ei, a frow a soso zet het weer, zet het weer. Ei, dan efu yu kon a moment na ape toch, a frow kii. Winsi yu kon taki, a e taki laat het erin, laat het erin, je moet het niet weghalen. Kande yu kan boi san yu sabi. Yu á sabi firi albas no, dan woon je niet in Suriname. A so mi ben e taki en, ma now yu á sabi firi albas no, dan ben je niet op media. Je bent niet op social media. Meki mi si den apra, meki mi si den apra, meki mi si den apra. We ya, mi wani diingi, ma mi á wani opo gwe fika o. Meki mi si den apra, meki mi si den apra. Meki mi luku efu mi abi wan pikin dringi dya san mi kan dringi. Geen soft. Mi o dringi wan henki. Mi o dringi wan henki, mi o dringi wan henki. Ke mi diingi wan sani nati mi neki, miseefi a sama. Sensi ten ne mi e taki. Wi o taki pikinso abra den man. Bia o, yu abi man di e libi anga uman ya. Yu mu sabi en. Geef toe. A wortu den e kai geef toe. Un go Google en fu un sabi san den e kai geef toe. Want den frow e abi fuu problema anga man di nái geef toe. Miseefi a wan man di nái geef toe, mi á makkelijk fu geef toe. Omdat saide, den frow seefi e abi probleem. Den frow á lobi eerlijkheid. Den e eis eerlijkheid, ma den no lobi en. Omdat in de meeste geval te yu taigi a frow a tuu, dan tamaa a tyari meke wan fout, te yu o corrigeer en, dan ai herhaal a tuu di yu ben taigi en. Ya, mi no e fende en erg, want ala man e waka, ma yu kan geef toe, yu kan geef toe. Yu anga a dame no ben moksi, yu anga a dame no seks. Dan uit respect, dan yu o taigi a frow boi, Mami, sorry yere. Mami, vergeef mi. Mi nanga sma un seks yere, ma na wan leisi. Ya, na den sani dya mi e bedoel. Yu e si, yu no e span nanga mi. Yu e poti mi belachelijk. Yu e disi, yu e dati, yu geef het toe. A ben wani yu geef het toe. Ya, dan a taki na yu kaba. Baka dati dan yu o yere anga en, kande anga en sisa of anga en vriendin. Ya, meneertje e si a libi gewoon. Meneertje nanga vrouw seks. Mi e aksi meneertje gewoon puur meneertje. Ya, mi nanga en seks, ma ala fasi sorry. Dan san umapikin wani? Want den abi probleem taki manengee no e wani geef het toe. Den no lobi masra, no e wani geef het toe. Ma te yu geef het toe, dan a e toon yu probleem. Te yu geef het toe, a e toon yu nadeel. Èn no wan man no wani taki wan tru, dan a tron yu nadeel. Efu yu sabi taki nownow efu mi taigi mi vrouw taki ya, mi ben lopen uit, yu vrouw o libi yu of a wani go lopen uit. Yu no o go taigi en. Yu no o go taigi en. Dus manengee e lei fu kan bescherm a relatie. Manengee no e geef het toe fu kan bescherm a relatie, ma a no taki na wan den wani lei. Want soms wi e sidon dan wi e denki ini unsrefi taki san a vrouw abi leti, yon, ma mi no man taigi a sma. Omdat vaak genoeg te yu e taigi a sma a tru, ai, yu na wan ati fu sidon yu abi, kon yu e sidon, dan yu e taki ala sani leki yu no e span. Ya, yu sabi on sei mi teke moo. Mi á taigi yu mi á bun. Mi taigi yu baka mi á bun. Dan on ten mi o bun moo? Dati wani taki mi á o bun moo. Dan a e komoto. Dan yu o yere a o gwe hoi gri achteraf. Ya, efu a ben taigi mi a tru, mi no bo span yere. Also wi e boos worden, ma mi no bo span. Ma mi e hati en omdat a no wani taki a tru èn mi sabi bunbun taki na a du en. Taigi en. Heri wiki a sem onderwerp. Ala wan nyen a sem onderwerp. Heri wiki a sem onderwerp. Ala wan fowtu san yu meki, ya, daarom meki yu nanga a vrouw un de a contact. Yu e taigi en puur taki un á de a contact moro. Ya, no kon taki neks ya. Liever yu no kon corrigeer mi, want yu nanga a vrouw ben seks toch. Ya, libi mi, ik ben niet goed voor je, want efu mi ben bun yu no bo seks a vrouw. Ala wan sani san yu taki na constant a vrouw. Ma te yu taki no, mi nanga a sma no du neks, dan yu no man kon herhaal sani gi mi. Winsi yu o gwe, ya, yu e ferteki fu taki a tru, belangrijk, yu no man kon blame mi, want mi nanga en no seks. A mi relatie mi e bescherm. Soms a vrouw e kon nanga wan voorstel, ya. Mi no lobi man san e waka, mi no lobi man san e abi buitenmeid. Dan liever yu go pai wan tenti, liever yu go pai wan meid, dan weet ik van te yu kba, ik ben je klaar. Yu no e go snoepen nanga no wan sma. Te a vrouw yere taki yu ben gwe a tenti, ya, yu e poti mi belachelijk, dan na switi mi no switi, dan ben ik niet goed voor je, want dan fa yu kan go pai motyo meid, nog erbij wan motyo meid. Go du san un wani, umanpikin. A iseefi mofu ben taki, a moo betee a man pai wan motyo meid, dan yu sabi taki a tan a kba dape, a kba, a kba. No wan man go pai motyo meid, ya, dan yu no bun, dan disi, dan ben ik niet goed voor je, dan na switi mi no e switi gi yu. Ya, laatste wan fu a vrouw, te a man waka gi a vrouw. Te a man waka gi a vrouw. Ya, nog erbij, luku nanga a sani san yu e go waka gi mi. A sortu sani leki sani dape. Nanga en, efu na ben wan moro betre wan srefi, kon ik nog zeggen. Dan now te yu o waka nanga wan gentleman. Want soms a e taigi en vriendin, ai, a meisje dan, mi no e feni en erg tak' a lopen uit yere. Want na so manengre tan. Ma efu na ben wan moro bun frow, efu yu srefi e si tak' a frow disi kan psa, dan mi no bo span. Dati a san a e taigi en vriendin. Waka nanga wan hoge dame. Yu o yere a toli, a sama di abi o span. Wakti, dus na fu di mi no abi bedrijf, na fu di mi no e wroko a bigi presi, na daarom meki yu e du den sani disi, dan ga je met haar, hè? Umanpikin. Umanpikin. Te yu lobi wan sama, de anga en, ma a ini a tuutuu seefi, yu no man libi anga wan sama dan yu meki a tevreden vanaf begin fu a relatie fu te enke a relatie de einde. Nooit. Daarom te yu anga wan sma de, begi Gado fu a sma lobi yu èn yu srefi lobi en. Dan wi e kwali e go, wi e kwali e kon, wi e kwali e go, wi e kwali e kon, wi e libi. A paati wan mu paati. A orde a frow mu holi taki a no mu waka, winsi san e pasa. Dan wi e go fu wi e kon, e go e kon. Ma ala relatie abi kwali. Ala relatie abi toobi, ala relatie abi probleem. No wan relatie no de sondro probleem dya. Yu abi relatie san a man e fon a frow, dan baka wan afu yuru den de bun. Den e taki, den e weri parweri leki neks no psa. Dan yu frow e de ape, dan ai, efu mi ben man de enke buurman nanga en frow. Yu dati yu á e fon du fu yu, yu á e fon mi en. Na ape a e taki efu a ben man de enke buurman nanga en frow. Buurman e kii en frow anga fu ala dei. Ma toku den e wei parweri, den e sidon ini wagi e gwe a peesi. Du fu yu frow a efu yu e kosi en. Dan ala a hii famii fi yu sabi taki yu e kosi en. Ai, a no e lespeki mi, hii dei a e kosi mi, a gei a e buuse mi, a gei a e wani mi moo. Luku fa un de na a peesi ya ye. A buurman na sei, noiti yu o yee anga en uman. Omdat a uman na yegeyege. Omdat den nái kon taigi yu den sani. A e dede anda moo yu. Du fu yu relatie gezond moo du fu buurman, na zomaar yu e vergelijk du fu yu bunbun relatie anga buurman relatie. Den uman di e nyan man moni. A kondee e kon taanga den dei ya ye. Mi o kai un bali. Un kaba. A sondu. Yu abi uman na top niveau, topklasse oplichter. A e nyan yu moni ala sowtu fasi. Yu abi uman e nyan yu moni ya te, dan a e koli yu taki a de anga bee fi yu. Den meisje lagi so, dan taki a sabi seti a bee. Dan te a seti a bee fi en, yu anga en de o. Dan yu abi uman di yu anga en de, sensi di yu anga en ben seks, di yu ben pina pina seks en wan leisi on, direct a zwanger. Èn di a zwanger, wi á e seks moo. Sensi di yu ben seks a wan kodo leisi, dati na fu di a ben o activeer a systeem fi yu, mi e gi en mi a moni. Want te yu no seks ete, dan yu e fii enke a e drai en gi yu. Dan a e teki wan kans gi yu wan pot. Dan te a frow gi yu a pot de, dan yu ná o fende moo, dan a zwanger. Dan a zwanger de, dan a e wani moni fu controle. Dan constant a e siki. Constant a mu go a data. Drempelkosten, èn noiti den abi dokterskaart, hè. Want te a data kaita de, dan a moni ná e fuu, ma te a ná abi en, dan yu abi fu spend moo. Dan noiti den abi data kaita, den oplichter. Dan te a de anga a bee na ape, yu á mag holi en. A e pee enke a e fuga, omdat a wani meki bee toch. Te a meki a bee seeka, a e fii go. Te yu go holi en, no, raak me niet aan. No hoor, mi boi ná holi mi. A direct a e toon a moo kaakeli uman. Omdat efu yu holi en, di yu o fii a bee, yu o fii a koosi. Èn yu e boi gi a uman zodanig, want yu wani a holi a bee toch. Dan soso lever moni, plus te wan pisi kon nyangi en na e miti moo, want so bun a e siki zodanig taki, ne en sa e kon a fesi e kon teki a moni, ne en pikin baala e kon teki a moni, a disi e kon teki a moni. Te a si taki san a de ya mi akteri langa, mi o faya, miskraam. Dan baka miskraam, dan moni mu go a, a mu go a data, a mu go kurateri somen pokolo. Ala den moni de yu o pai. Dan te yu kaba pai den moni na ape moi, dan fosi yu o kisi wan poti baka. Dan te yu kisi a poti de, dan fu yu á luku bun, dan a e de anga bee baka. Plus sowan abi ervaring zodanig taki solanga a doo dii mun, dan a o law yu now taki a o go meke echo. Te a meke echo, dan a o law yu now taki a wan tweeling. Kande yu dede, yu e law toch, want ala sma wani tweeling. Yu o pai tweeling moni dya ete. Taawan abi ervaring zodanig taki a e bigin en bee, direct a e kaka, yu mus luku fa a e kaka, a e toto a bee kon. Yu e luku a kaka bee, makumba ná e kon a doo. Echo e go meke, makumba ná e kon a doo. Soso wei gaangaan koosi kon a yu tapu. A e lekti yu op, brada. Ma mi á sabi fa wi e du tone so. Dan den meisje e fende wi e lekti op e pee de anga bee. Sensi ten ne yu e gi uman bee, ma yu á poi abi wan pikin. Dan yuseefi, mi be gi a sma bee toch, a sma lasi a bee. Te anga lasi yu á luku bun, wi e gwe na a obiaman now, ma yu meke, ai, wan lo patu, yu e pai wan lo patu moni. Zomaar a leba e meke yu e pai patu, e diingi patu. A man meke pikin, a e diingi en tablet, a e law yu. Heri dei yu e pai fu patu, ma bere no e kon. Te anga lasi yu e bigin e kosi a obiaman zomaar, onschuldig. Dan a man ya á bun, dan wan taa man un suku, bika sensi ten yu á poi de anga bee. Oo. Yu denki a e dringi den patu? A o be man e poolo ya fa frow kisi miskraam, a sma kisi miskraam. Dan un frei a direct mi o lai en baka. Noiti yu lai en, want altijd a dringi en dresi. Yu don bow yu. Ya, ya e kon pee de anga bee gi den man enke mi, a nái wooko. Daarom wi á mu e pee tumsi batman. Wi á mu e pee tumsi kwaiman, son man e wani pee batman. Yu e du, yu e seki a den sani dya batman. Yu e go anga uman a data, yu e go anga uman a controle. Sowtu kamera yu e go meki echo, meki den te ini a kamera wi e de pe a echo e meki. Mi srefi wani yere a resultaat. Yu no abi fu kon taigi mi. Mi e tyai yu go. Ma den man di e wani pee, a soso teri trowe. Mannen, mannen, un mu e go anga den frow a controle. Mannen, un mu e go anga den frow go meke echo. Want a ná ala den bee di wi e gi den uman ya e de tuutuu bee. A omen nep bee de. Fa yu yee a taki a abi dii mun, u go pai peesi, meke den luku gi u anga computer anga ala scan efu pikin de a ini a bee de tuu. Kon wan sama taki den e kii mi anga koli. Dii mun, hii dei a e lust, da a e lekkers. Na constant yu e tyari lekkers go. Wan sobu yu wani pikin. Sobu yu wani beibi. Den boi ya e don. Soms kan yu a meid e moi gi a man te a man e breken boi, mi wani wan pikin fu a meid ya. Vooral te yu e dwengi a meid taki yu wani wan pikin fu en, dan a meid e taigi yu taki ik ben nog niet ready. Soms a den man seefi e lul e suku den sani. Boi, mami, mi wani gi yu bee. No, mi á wani pikin ete baa. Dan yu á de serieus. Dan a sma e denki taki san mi o du anga a man ya. O, yu wani dwengi mi, mi o puu en gi yu. Den e kii yu anga nep. Den e kii yu anga nep. A so a ben wani licht mi op toch. Mi de anga bee, den sama fu mi e ligei, mi abi fu go puu a bee, mi taki mi á e puu bee. A sani de nái wooko. Efu yu á wani gi mi a moni, mi o sani, mi o seli mi telefon dan go puu a bee. Mi taki dati a yu zaak, mi nái puu bee. Bam, bam, bam. Nyun nummer e bel mi. Hallo. Anga wan sama telefon mi e bel yu, den dei ya yu o yee sani fu mi ye. Mi seli a telefon. Den sama fu mi be e ligei, den be wani kon a yu. Ye, den mi bereken taki no, ala fasi mi e puu a bee. Dus yu á o bereik mi ye. Efu yu wani bereik mi, dan yu meke wan moiti gi mi. Ai lei no kaba. Mi o kon kisi anga den sani dati. Yu seri yu telefon, a no yu telefon yu mus seri. Seri yu libi. So bun, yu seli yu telefon puu bee, dan mi o kon gi yu moni fu telefon, dan mi puu a bee toch. Soms fa yu e go a ini a relasi, den meisje e leki toch, fa yu e yanga e go a ini a relasi. Eerste wiki wan seks ete seefi. A bel yu anga taa nummer kaba, hallo. Boi, yu e sa miti mi no, yu á o poi bereik mi o. A ten di a blokeri, a blokeri yu. A blokeri yu, ai kobroiki en telefon, a kon alen wan telefon bel yu. Voorlopig yu á o poi kisi mi ye. Te langa mi kan gi yu, mi e skol, dan yu bel mi a mi pikin sisa telefon. Boi, ogii miti mi. Mi si daai a telefon a ini wasmachine. Dan so bun yu o wani pee patron fu soi a sama taki yu a bunbun man, dan na ape bei. A telefon di a daai a ini wasmachine na wan Samsung, ma a e eisi iPhone now. Wan sonde dan so telefon yu wani seefi. Boi, mi á wani Samsung moo ye, wan iPhone mi wani. Mi mars. Mi mars. Fa a de fu wan iPhone, kande wan 10 ofu wan 11 a be o wani ete, ma na a laste wan di komoto a o wani. Den sani de dati yu á mu kon a den man enke mi, a yu o over. Want dan mi e taigi yu puur taki dan mi tyai a pech gi yu, want sensi te yu telefon na be daai a ini wasmachine, di mi anga yu go a ini a relasi, a doo wan wiki ete, ne yu daai yu telefon a ini wasmachine kaba, ai, mi á mu bel yu moo. Trouwens, den antwoord di mi e gi yu seefi e yee kaba taki o gaan gadu ya, mi á o se, te anga lasi, mi baala pai meke a telefon gi mi, dati a tyai si taki no, san a de ya, a man ya ná o bai a telefon. Ma ai si taki ei, a kan feni wan sani. Dan a o gi yu howpu. Yu ná abi fu span anga a telefon moo ye. Mi baala komoto a busi, ne a pai meke en gi mi. Ma yu be wani nyun wan. Fa yu be o gi mi a moni ofu yu be o gi mi a telefon? Ai seli a telefon teke a moni so lagi. Nownow, efu wan sama o kisi mi, dan kande a mu kon anga wantu inter fu 2024. Ma efu na anga Margo fu 2023 yu o kon, of den du fu 22 of noem maar op, dan yu o over. Taawan na bon. Te yu go teki a uman fu yu libi anga en, yu á kaba de a ini a relasi, a omen tenti bon paiman abi. Omen tenti bon a mu pai, soso lei. Fa yu o bel en, baby, on fa, san yu e du? Boi, mi didon ye. Fa yu sten swaki so? Boi, mi e stress. A wan frow e weli mi ede. San pasa? Ye. Mi be teke wan bon. Ma now mi baala be o pai gi mi, ma now mi baala, mi á e fusutan en ye. Ai lei no kaba. Na a moni a wani lekti yu opteke, ne ai pee enke a teke bon. No bon no be teki. Bada bada, wagwan star. Ai lei, no wan bon a no be teki. Taigi en taki kon go miti a frow, mi o pai a bon. Boi, no, a frow de toch. San yu denki pasa? Ai suku wan sani. Taigi en taki no span, meki mi anga yu rei go pai a fu, èn yu ná a fu. Yu ná a fu taigi en now, yu abi sowan koni, winsi yu taigi en taki yu anga en go pai a frow. Ai bel en nicht of a bel en tante taki mi anga wan sama o kon pai yu, mi o gi yu wan sani. Dan mi e de mi na anga yu, a o meki kawreiti reiti lagi lagi sani ai du. Ai bel wan tante fu en zogenaamde. Soms na ape a o taigi en tante taki seni wan voice. Dan a tante o seni a voice kon. Ei, meisje, a langa kai, efu yu á pai, a den skowtu mi o go gi yu. Da te yu yere a voice, da tyari o kisi yu, toch, want a ten de a seks ete tu. Da yu e sa, da san saide meke a frow e meke a sani, a den sani ya pikin toli, sowtu kaka pikin toli. Yu mus bigin taigi a sma taki shosho. A bon paiman fi yu ya, winsi mi o pai en, ma mi á de eisi anga en, yu á mus teke bon moo ye. Mi á lobi uman di e teke bon. Yu mus bigin taigi a sma kan sabi taki mi á lobi uman di e teke bon. Son son a yeye anga uman bigi, wan bigi seefi. A o pee opo voice a pe i de. Anga en neks ete, en neko se neko, eeye, mi á wani a wei fu mi moo, i poli a wei fu mi, a wei fi yu ai poli en, mi á wani en moo, i pai mi. Da a sma o pee stress gi i, taki i si fa mi eigi sisa e libi anga mi toch. Ne enke a mi be akisi en, ne en be leni mi en wei, ne enke a poli. Da yu o de ape, da yu o pee patron. A den sani de a pikin tori, wi o bai a wei. A ten di a luku, a e luku yu, a e kasi kende taki du i langa a moni kon. Du i langa a moni kon. Èn sowan lagi soms yu á o fende wan poti seefi, te i pasa a moni wantu leisi, a e blokeri i mars. Bretje, fa i du? I denki a sani wi e miti anga den uman ya moo? Te wan uman de real anga yu toch. Te wan uman de real anga yu, a nái kon anga pikin lawlaw skin na i tapu. A nái kon kolikoli anga sani. Te wan uman de real anga yu, te a lobi yu, ai poolo te i holi en, ala en sikin e goo. Ai bari kan gaanga du a oli mi. Ma te a uman á wani i, mi man, bijna te wan frow no wani i, no go dwengi en yere, no dwengi en fi yu anga en de anga taanga, a o nyan i moni, a o lekti i op. A o verwaarloos i. Yu o gwe anga baka, yu o naki baka futu, nownow a ten taanga. Seeka i libi, te i de bun toch, frow nái taanga feni, ala den frow ya a bunbun man den wani. Dus yu enke wan man, efu yu e wooko, spaari i moni, bai i sani, seeka iseefi fi i de. Ala den uman a keleman den e wani. Wi á pee patron gi den uman moo. Te i pee patron gi wan uman, a o go downu, a o go saka yu. Di mi be moo nyoni, di mi be moo yonkuu, da mi be e pee patron, ma te i kon wodo mi e taigi i kon leki fa a sani de. Efu mi no bun, mi e taigi i taki mi no bun. Efu mi bun, ne mi wani du en, mi fii fu du en, da mi e du en, ma i no e kon drai en gi mi. Frow nái kon leki mi op. Te mi gi i mi moni, a mi wani gi i en, ma yu á mu denki yu e kon koli mi, taki i koli mi so bun, i drai en gi mi, no. Èn mi nái du sani gi frow anga a bedoeling taki na a puna mi wani. Te mi wani a puna, mi e taigi i puru taki mi wani a puna. Èn efu i no wani gi mi a puna, da meki a tan, tra puna de. Want kande a puna fi i no switi moro, a tra sma sa wani gi mi en gratis dape, da mi o kon de dya e speni omen moni zomaar. Te anga lasi kande mi no feni a puna dati, da a moo switi puna de anda gi mi fu mi go teki anda. Te a uman abi en man, a uman e taigi taki mi abi mi man, u na uman sete yu, no, popki na pikin tori, ala san i wani yu o fende, a sma o go leki yu op, na yu e dwengi a sma. A yu e dwengi a sma. A sma taigi yu uitdrukkelijk taki a abi en man. A sma taigi yu uitdrukkelijk taki a no wani waka, ma i wani pee gaan meid, ma i wani pee gaan tof man, want nomo nomo i wani nai a tra man frow, da a frow o leki yu op. Èn meestal te i dwengi a frow fi yu anga en de, wani i no wani, yu abi fu pasa tan aksi. Want yu o du alsof toch. Want yu e taki na a yusrefi taki a pikin tori. Solanga i taigi wan frow taki na pikin tori, ala san i wani mi e seti gi i, i bruya, i blunder. Èn gi Gadu gaantangi taki a wan pikin meid san nái eisi gaangaan sani. Want yu abi pikin meid san a pikin 500 SRD anga pikin 1000 SRD a e suku. Ma yu abi meid na gaan schaal. Te a o taigi i taki a pai yu o kon, a man ete wan 3000 US. I ben taki a pikin tori toch. A yusrefi mofo ben taki a pikin tori. Yu abi meid di e taigi i taki ik ben bezig te betalen voor mijn erfenkavel. Maandelijks moet ik 500 euro aflossen. Ga je me kunnen helpen? Dan yu o de ape a pikin tori te anga lasi a e bel yu a poi teki op. Kan yu no abi a moni. Soms a wi enke manengee seefi e poti useefi a paiman. Gi san? Gi a popoi. Fa a popoi ede e poti iseefi a paiman. Soms yu e slow fi iseefi uit te baka wan meid, a meid e diperi yu, a e tyotyo yu, a e pina yu, yu e pasa, yu e pasa, yu e pasa. Yu e de anga a denki taki wan dei yu o feni. Oké, soms yu e koloku, dan toku wan dei yu o feni, te yu feni bia, dan yu e aksi yuseefi taki Gadu, a fa sani ya ede mi ben e spen ala den moni fu mi. A no switi moro yu frow. A no gi yu en na a fasi. Vooral te a frow no wani yu, a kon na yu don leki wan blok udu gi yu. A nái de a en mindii even fi yu, fi yu wan pikin saus. Neks. Kon na yu don gi yu kon. Niet eens bosi, a nái wani bosi. Te yu wani bosi, dan a langa mofu gi yu dududu gewoon. A nái geven mee. Sortu sen a abi? Spen no meki a moni zomaar. A ten dati firi kaka anga yu. Disi yu wani go leki yu taki mi nái a sma, ma san yu pasa dape, san yu lasi? A schade bigi. Te a uman á wani yu, te yu spen omen moni te, ma toku yu luku en wan fasi feni tok. Dan te yu anga en o seks tok, te yu o taigi en taki popkin drai en gi mi, sama mi, no, no baa, mi á sabi seks. No, no baa, mi á sabi daai mindii. Te yu taigi en taki kon a tapu, no, efu a dati dan kon u fika. Niet eens tapu a wani kon frei. Niet eens rei a no wani rei. Te a meid á lobi yu, noiti ai wani kon a yu tapu. Dati mi o taigi yu enke man. Te wan meid ai tapu en aya door de vingers, yu anga en seks, noiti ai wani kon a yu tapu, noiti. Noiti a no o sori yu san a abi. Dati yu mag sabi, a no o go sori yu san a abi. Altijd na yu wawan, na so dopu en futu, plus bijna a no e wani gi yu schijn. A o gi yu wan beki ya seefi, na kon lopo didon, a dina a mu didon. Iseefi e si taki a meid ya á sabi seks. Yu e law, a á sabi seks. A no wani seks yu. A no wani seks yu. Te a meid wani seks yu, ala model ai suku fu seks yu, yu mu si taki a poi. Wan sma taki a moni fi yu á doo. Baya, wan uman taki efu a moni fi yu á doo, a ná o kon a tapu. Daarom te mi anga yu o boro, yu no wani gi mi alles op alles, mi sabi kba taki mi mus lusu yu. Yu no de real bezig. Yu no de real bezig. Son lagi soms. Fa yu e tosi wan stout, tu stout, dii stout, fo stout, yu si a uman e masi fesi. San pasa? Ma buik. Ah, ik heb pijn. A kaba anga yu. Omdat a sabi taki a abi en man, èn a no wani gi a sani fu en man, a no wani teki en gi yu fi yu kon de ape e dyow, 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 dyow. Dan a abi fu creëer taki, fu soi taki a wani gi yu, ma a nái gi en doo, na wan halve man, halve man sani a o gi yu. Dan yu e breiti taki boi, ala fasi mi o hori span yere, eenmaal a sma abi buikpijn. Want dan a sama o gwe e luku yu so a ini yu ai so verdrietig enke yu a wan wisiman now. Want na ape soms kande yu wani go doo, want yu e bereken mi no kon ete yere, sheshe. Dan na ape sma o taigi taki yu wreiti yere, yu e si taki yu no e meini anga mi, dan yu o fii booko. A sma o taki dan fa mi e taigi yu taki mi e bere en hati, mi toch yu e go doro, man. Dan yu skin o broko. Yu skin o broko, na lekti a e lekti yu op. No wan buikpijn, niks. Yu abi son moo wreed, mi o gi yu wan moo wreed pisi fu a meid. Yu abi tyobo lagi meid san e kon na yu ongesteld. A e taigi yu puur taki, boi, mi abi wan probleem. A no wani, mi no wani kon seks yere, ma yu sabi san e psa nanga mi. Solanga mi nanga wan boi wani seks, mi e brudu. Dan yu e, dan fa? Yu no e bribi. Efu yu wani, dan mi e kon yere. A ten di a sabi bunbun taki a siki, ma fu di a á wani gi en bun, dan a e kon seks yu so. Fa yu e tosi wan stowtu stowtu, te a libi fu a nyan, a lebi nyan, ik had je gezegd. Ala yu skin broko, a sma e kon doti ala yu skin. So wicked bepaalde meisje de. A e kon tyobo yu sikin, a e kon fanya yu, a e kon tapu yu nyan, efu yu yeye man di a yu, a e meke moni moo. Dan a sma e lei taki na te a wani seks nanga bepaalde man, dan a e brudu. Waarvan a lulu di a de ongesteld, ne a kon didon gi yu fi yu go. Omdat a no wani gi yu a original. Te wan sma no wani, no go dwengi. Libi en. Te a uman wani, a o gi yu fi yu a idee, a o gi yu fi yu a denki, a nái mei nanga yu. Wi e begrijp mi san mi e taki tok. Meke mi si den lobi, meke mi si den apra, meke mi si den hart. Un no seni no wan brak sani so bun, wi e brak. Na tru. Na sani san e psa. Yu e ferstan? A sani san e psa. A abi man san de san kan taki en uit ervaring. Un saka lobi gi mi, un saka lobi gi mi, meki mi si den hart, meki mi si den Apolonia. Ik mis je. En ik weet dat je me ook mist. Want dit hoor je. Bika mi e tapu sten. Ye, mi na Suriname. Ye, ye. A wi seka e so sani. Ey, ye. Sani. Ey, ye. Hear that? Ey, ye. Mani ya fami, fami, ye. A toli di mi e gi yu, a poku ya fiti en. A poku ya fiti a toli di mi e gi yu. Bika soms na fii yu e fii gi a sma, dan a e lekti yu op. Holi on doo, holi on doo. Ei, yu abi man di e go siibi anga uman, a uman di yu lobi, di yu e fii gi, dan a uman e fufuu yu. A meisje e fufuu yu, puur yu e go a ini yu tasi, dan yu e si taki no, a moni nái klop moo. Ma dan mi e bedoel taki dan efu mi dati o taki saka yu ondoo buuku, ke mi luku. Want soms dan a sma e pee yeepi, suku tan, ma dan hoe komt het? Heb je goed geteld? A leba teki a moni poti a ini yu ondoo buuku, want a e go vanuit taki yu á o go a ini yu ondoo buuku, want yu á o du so lagi anga en. Yu abi uman di e teki en moni, a e toosi en go a ini en punpun. A e toosi en go a ini en popo ini, a e toosi a moni, a e fawe en tyari noni. A yuu di i de a ini a badkamer, a fawe en. Efu a wan gaan titi yu e go de, dan san pasa efu a fawe 1000 kolu lolo kon piki moi netjes, winsi a te anga wan. Efu a soso barki, ne den barki vers, winsi a wantu barki, a e lolo en moi, dan a toosi en moi go ne en, go a ini en faki na a wei ondoo buuku. I luku moni, u daai bedi de opo ondoo edekunsu te u weli, neks wan isi. A meisje fufuu yu. Fu di yu e fii gi en. Èn yu e go vanuit taki a sma no o fufuu yu, dan a ini a moni fi yu di a fufuu na ape, a no yu o go a ini yu tasi go teli moni fu gi en ete. Want so bun yu anga a sma kba seks yu mus gi en. Efu yu e verwacht taki u kba seks, dan ai, yu e du leki mi mus pai. Di mi o go saka yu, mi e blokeri yu yere, want mi no e pai na yu. A omen uman abi a gwenti de. Solanga yu anga en go seks, te yu e tyai en go enke yu e go saka en, ne a si enke yu ná o gi en moni. A te i si a de dyugu a ini a wagi a sidon pii, te i taki o fa san pasa. Neks, a wan san mi e denki, a e lei. A di yu á gi en moni o. A di yu á gi en moni. Omen meid abi a sani de enke gwenti taki te yu anga en kaba seks, yu mu teli en moni gi en. Te yu á gi en moni tok, dan a e de pii, a e bigin e denki a enseefi taki Gadu, a boi ya á gi wan moni seefi, fa u seks ya so. Ma efu a sani de so, dan a man ná o kon seks yu op ten, want dan bijna a man e fii enke te a ná abi moni a á poi kon peti yu. Want dan de na wan moni relasi, na wan pay for sex. Dan disi nái go abaa fi i. San yu o nyan tamaa, San yu o nyan tamaa dya yu osu? San yu o nyan tamaa dya yu osu? Bika efu na ala dei te yu seks, yu wani taki a te yu seks sosi yu e nyan. A seks yu e seks fu nyan. A na seks yu e seks fu nyan. San yu o nyan dya yu osu? Di yu e komoto a osu, san fu nyan be de a osu no? Mi, efu yu e firi tak' ala leisi san mi kon teki yu fu go seks, mi mus gi yu wan moni, un kan libi a sani, dan un no abi relasi. Dan na te mi lostu yu, dan mi e kon teki yu, mi pai yu, dan mi sa tak' na pai mi e pai yu fu di un e seks. Dan yu no mus du leki mi nanga yu de, un no de. Na pai mi e pai yu fu un seks. Te mi nanga yu de a ini wan relasi, natuurlijk efu yu no abi sani fu nyan, mi o sabi. Mi o sabi tu, mi o sabi taki a kaba tu, di mi be gi yu moni, di yu be bai a kaba. Dan yu á poi kon taigi mi taki san yu o nyan. Ken pina dai, ken pina dai. Un saka lobi gi mi, un saka lobi gi mi, un saka lobi gi mi. Neke wisiwasi mi baby. We weli mi ede anga den comment. We weli mi ede anga den comment fu yu. Sabi san na a moo switi wan? Mi moo lobi te yu de real. Dan taigi mi puru taki kuya, yu lobi mi, ma mi á lobi yu. Di yu lobi mi, san yu wani, a seks yu wani e seks. San yu denki pasa? Te yu wani seks, e gi wan feifi barki, dan mi o gwe seks yu. Dan mi e sabi. Of te yu wani seks, gi wan 1000 SRD, dan mi e seks yu. Dan mi e sabi taki, ei, te mi wani seks yu, mi mus suku mi 1000 SRD, want mi wani seks yu. Ma yu á mu du enke a ini wan relasi u de, yu á mu du enke a lobi yu lobi mi, a libi u o libi, dan te mi seks mi, mi mus pai. Nei. Èn fa a kon luku, a e de eerlijk san yu fu taigi a man taki boi, mi á wani de anga yu, ma na moni mi abi fanowdu. A mi uman e moksi anga a man ya, na wani a wani a man de, a ná fii gi a lobi en. Ma fu dyasi taki a man ya e bow frei, a man de anga en moni, dan a sma e seks yu. Ma dan a sma mus de eerlijk, dan yu nái go teke boku ede. Dan yu nái go fall in love. Bika yu si taki winsi yu wani fall in love, a ná o wooko. Omdat mi á sabi fu bepaalde man, ma mi sabi fu mi taki, leki fa yu e firi taki yu e geniet. Leki fa yu e firi leki mi e geniet. A so yu srefi e geniet. Yu popo, yu no abi waarde moo mi toli. San yu stan anga yu? Mi seefi energie e go eraan. Yu sabi omen skrufu mi abi skrufu en gi. Mi e meki yu firi switi, mi e meki yu skin gro, mi e meki yu kon klaar. Dan mi di mi kon klaar, dan a leti enke mi mus pai yu fu di mi kon klaar, ma dan ofa anga di yu kon klaar. Want son leisi kande wan kaleisi nomo mi kon klaar, yu kon bijna feifi kaleisi klaar, dan na mi mus pai. San na a rommel de? A wan man di á sabi a waarde fu en. Want den man enke mi ya, mi sabi taki mi e go a uman di e spiti gi mi. Efu yu nái spiti gi mi, mi á e go a yu. Èn efu a uman nái spiti gi yu, a e taanga fu a kon klaar. Te a uman e spiti gi yu, te a uman ready gi yu, yu nái kaba toosi fosi a e nati. Omdat a uman ready gi yu. Mi á e go a uman di á wani mi. Daarom te mi fusutan taki yu á wani mi, mi e later yu direct. Te mi fusutan taki a wan sani yu e suku a mi, a relasi de nái duur langa. Omdat miseefi, mi abi waarde fu miseefi tu, a ná yu wan waarde, a sani na even even. San yu stan anga yu? Te yu seks mi a wan leisi namo mi e kon, yu weli kaa. A ten de a yuru di yu weli de, yu kon bijna a siksi leisi yu kon tyari a sikin langa. Dan mi mus daai kon pai yu. Fu di yu geniet tyari bun. A krap un e meke, yongu. Bunbun krap. Dan mi toli na a waarde, want mi mus pai fu di a go a ini du fu yu. Enke, dan kande du fu yu kan nyan a switi seefi. Kande mi anga yu e go seks de, kande mi switi moo yu seefi. Mi switi balimbali moo yu. Wan kaba naki fosi yo, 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 yo. Constant yu e nati. Constant mi e meke yu nati, te anga lasi mi abi fu meke yu teke duku dee mi en. So switi di mi de, dan mi mus pai yu bei. A kawlo. A kawlo, dan mi no sabi a waarde fu mi, yongu. Dan mi kan koti mi toli trowe. Yu kan abi anga dyolo moni, yu mu sabi taki lobi ne na basi. Enke yu wisiwasi mi, baby. Lobi na wan fii. No gi a so kofi. Kofi. A soso segi mi te mi e go sava pesi. Yu no wani kenki. Kenki. Mensen, goedenavond en un pasa wan switi neti go moro fara, omdat san di switi na e langa en san di langa na e switi. Un sabi toch, woensdag dan wi e kisi wan brand new aflevering fu Viral Baas, jouw eigen Surinaamse product. Ya, ala den sama di lobi mi, lobi un so dyo, un saka lobi gi mi. Ala den sama di e gun, di e big up mi, mi e big up un baka. Sama di no e gun mi, anga a tu un ya poi dan a kaba. Ma a tu un e tan libi, dati yu mus sabi. Efu yu geniet van live, yu e poti wan hart, yu e poti wan comment, yu e like, yu e share, yu e du san yu wani fei. Efu yu e go anga langa, anga langa. Peace, love, keep shining, sama, sama. Enke yu e wisiwasi mi. Enke yu e soso mi. Ai, kon fosi ala sani. sabi. Nanga dyolo moni. Lobi na basi. Neke wisiwasi mi baby. Neke soso mi. Albina pasi, hey. Jurman, teki big up na Albina dape. La la la. La la la. La la la. Ose Django. Django. Na Django kofi. Kofi. Den sma san wani taigi mi wan sani persoonlijk, yu kan chat mi na mi page. Viral Bas na bigi fasi, no meki no wan sma kon taigi yu taki a bigi fasi, of yu e luku mi fesi dan yu e denki taki mi gado a o bok mi, je bent vrij als je wat wil vragen. Natuurlijk, yu no mus aksi lawlaw sani. Maar je bent vrij. Di no wani kenki. Goedenavond iedereen.